kiyyaa nama umriin isaa xiqqattiin heerumuu barbaada. Nama ወጣት ብር ያለው አለው ወጣት ሲሆን ደግሞ አብረሹ አንቺ መስራት አለብሽ አይደል? ወገን ታይቱ መንጋጡ ፈዳይቴ ሐውሌ ገበሱትም ታይቹ of course ያስዋን መበከማል ማል ወየሬ ሹገር ዳዲን በርባዳል እንጅሩ ዱባ ቲክቶክ ከነራ እንጅሩ ወንዲ ፍራታሜራ ወላሂ ተያዘ በጣም እኮ እንዴ ቤቱ ጋር ነው የሚያዘው ቆይ የሚሞላበት ነገር አለ እንዴ የተያዘናል ሹገር ዳዲ ብሪ ቀቡ ነው በርባደምቲ ሁንዲና ማቀቀበቴ በር አይፈቶሽ ኢትዮጵያ ገሉ ደምታማቲ ያ ወላሂ ማክዬ ፍጠጥ ማልና ቢቱ ደምታ ልቡ ወይ ቤተኮሉ ፈኝ ተወልጭኔ ማለት አዲዬ ሆነ ሹገር ዳዲ ተከራቀ ኩጭራ ንግዳራ ጠየጠ ለፈካ ይጅራ አቤ አሎ ምን አለ አካሚ ሮሞላ ነጊያ አያ ፈቲያኒ ቤታ ቲኮኒ ቤታ ፈቲያ አላላም ቤኩም ፈቲያን ቤቱን ያከሚ ክርስቶስ ማናቦት ቤኩም ነበገናም ቤኩም አዲኒያ ፈየደሙ ኤርጌ ዘከቱቴ አበዝ አፋን ኦሮሞ ቲኮኒ ቤታ አፋን ኦሮሞ ቤታ ሰን ፈቲያኒ ቤታኒ ፈቲያን ታውቃታለህ ዝም ብዬ ነው ማሰብራው ما يعرف كلك ما يعرف الحمد لله يعني الحمد لله خلاص وطا انت يا عمر دقيقه ها وطا وطا ወይ ኦሮምኛ አትል ወይ አማርኛ አትል ምን አገባኝ ካንተ ጋር በአረበኛ መቃጠለው እንዴ እናንተ ምንድነው የምትሉት? ይሄን ያክል እንዴ አማርኛ እያወራችሁ አይደል? እንዴ አሰሙም እንዴ ሰላም በቃ እሺ ውጣ። አንተ ጋር ያለው ጫጫታ ራሳችን እኔ ኑሮ ራሱ ጫጫታ ሆኖብኛል። ውጣልን፣ በቃ ውጣልን፣ እባክህ ውጣልን። እሺ ተወትና ዞራለሁ የማታጂ ችግር አለ። አንተን እያመመኝ ነው። ውጣይ ቤት ይይዛል። ቆይ ማግኘት ስራገሬ ነው። ውጣይ ቆይ ትንይን ስማ ወይ ቤት ቀይር በጣም እንትና እንጻለ ውጣልን። ሰውዬ ፈዛዛ ነው እንዴ? ኤርፎኑን አንሳ። ፈቲያ አንዲክ ስኳር ማክስ ስኳር ሳ ለሽ ትያለክ ያ ግፊት አለብኝ። ውጣልኝ عندك سكر ليش تزعل على طول يا ايوه عندي سكر عندي سكر مش تعرف عربي خالص الا بتكلم عربي تكلم يلا جابك تكلم عربي من فين ها اطلع برا عجوز انتم تدوروا المشاكل من الشباب صح عندك قفيت ما رجال علاج يعني اوكي انا بس جابر وطالب بفكرك الله وطالب بتامنوا بطاري وطالب اسمي فتيها وطالب አማርኛ ነው ኑባይ አስከሳ ኑባይ get out ውጪ አንቺ get out ፈቲያ ስኳር አለብሽ እንዴ? አልወጣም እንዴ? በቦሪ ነው ማለት ነው። ግፊትም ስኳርም አለብኝ። ውጣልኝ። እኔ ጫጫታ አንችልም እኛ። ውጣልን በቃ አንተ ሰውዬ ውጣልን። ለምን አንቺ አትውጪም እንዴ? ይሄን ያክል ያምሻል እንዴ? አንተ መጣክብን። ውጣልን። አንፈልግም። ጫጫታ አንችልም። አንተ አሪፍ ነው ያለከው። ግን ሴቶቹን የሴት ድምጽ መስማት እያቃተኝ ነው። ሴት አለርጂክ ናት። ችግር አለበት ጭራሽ አጥላ በራ لا والله ما يطلع አይደለም ፈቲያ ናት انت اطلعي برا انت ما يطلع انا ابقى مكيه اكلم ما فيش مكيه يلا برا اللي بتكلم مكيه ايش دخلك انت طيب ليش وش دخل انت يدخلني عشان اختي ايش تدخلك انت طيب ما في تدخل خلاص مجمريا عربي
አረበኛክን የሰው ቋንቋ ላይ በእግር አትሄድበት። መጀመሪያ አረበኛ ልበድ፣ አማርኛ አውራ የሚያምርብክን ያገርህን ቋንቋ በቃ። يا عمري انت ما في دخل خلاص خلي يتكلم على مكية انا ما في دخل يا عمري انا مش عمرك يا حبيبي اسكت مش اسكت اطلع برا لا ما يطلع خلاص اطلع برا جير اوت برا بينورا وطالن ما يطلع خلاص تبغى تطلعي انت خلاص انت وطالن بالله ما يطلع አትለይ እንት ማይት ውጣልን ለምንድን ነው የመጣክብ? ውጣልን አንተን ያውን ይውል በጣም ሱካሪ ሃይ የሆነ ነው። ሱካሪ እየጨመረ ነው። ቶሎ ውጣልን። كويس ان شاء الله اذا في عندك سكر كويس ما شاء الله عليك እየጨመረ ነው። ሃይ የሆነ ነው። ውጣልን። በኪሎ ትሸጪዋለሽ እንደውም ይጨምርልሽ። ውጣልን። አልወጣም እንዴ አንቺ ውጪ ከፈለግሽ ለምን ነው የምወጣው? እኔ አልወጣም። ንገሯቸው እናንተ ውጣ አንተን ያቃተኝ መውጣት ውጣልን። ባው እንደደብ የኦሮሞ ይሰጥም ባያረግ ማቲ ወይ ማቲ በእናት ውጣሽ የኔ ጌታ ወይ ሴቶቹ ዝም በሉ። ጓዳ ግባ እንጀናጀናለን ወይ ጓዳ ግባ። አንቺ የኔ ጌታ አንጀይ ሃይ فتيها يا فتيها خلاص ما في دخل خلاص انا ما يطلع قلت لك ما يطلع انا خلاص يبقى اكلم مكيه انا ما يطلع በቃ እቺ ነው የምታውቀው። ስማ ይሰማል። በቃ ውጣ እሺ። ለሁለት ለማውራት ፈልገን ነው። ይቅርሳኔ ታፕ ቆጣ ለማንኩ ወሽ ማኪ ማህር ከተታ ውጅርታ ሁሴን በቃ ሁሴን እንዴ አንቃሊቲ ዳቪድ ዋኒዳ ወንድ ነው። አረ ዱበርቲቲ ኩኖ ነጀላ በደ ላ ሁን ካልሲ ዲራ ተቢብቲ ሰኑ ጌሚ ተበና ሰኑ ካልሲ ዲራ ትሁን ኸቲ ደለጋ ሰኑ ከቀበናት ሁን ወላሂ ፈቴ ረቤቲ በዚህ ሙቀት ካልሲ ፍርዳህ ነው ፈቴ። አረ ወላሂ ነው ነቲ ቆሬ እንዱአራ ያኪ ወላሂ ሀቢብቲ ሚለ ከንከ ኑሮ አች ቀቢቲቲ ፉለ ከንከ ያስፊዲ ካርሲ ነጀላ በደ ማኪ እንገደም ጉያ ሰደቃስን ብረትን ገተ ወነጀረ ሲዱናት እንገተ ላታ ሀቢብቲ ካልሲ ከንከ ማል ጎዳቱ ወመነ ኸዮ ኑማ ካልሲ ሲኻያው ዮዙ ባዳ ከሰ ገትናኒ አብዱ ረቤቲ ማል አከሚተከስን ጀተ ረቤቲ ጋይስ ታፕ ጎዳ ካርሲ ነጀላ በደ ኦሮሞ ካርሲ ነጀላ በደ ታፕ ጎዳ ሁዲ ከሰን ታፕ ጎዳ ፈርስት ጊፍት ደበላ በደ يا كيف توجي كينا فلان اسبهي نعوذ بالله ابون راچك بخالتي ميلا خلال لك متبن ربي قالتي تاب نافقوتكم تكونا غوتني ناسبا والله لا فكر akkamitti kaalsiin na caala taaptaap godhaa warri na jala jirtan taaptaap godhaa dafaa wallaahi oromoo taaptaap naa godha kaalsiin na jalaa badeela mana aslitti hin gatee laata hin gadda moo mana maakii yoozii baalaa nu kala ruffateeti tokko gireedha tokko immoo horsaasmeeti tokko miti good night we can't accept this disrespect isan jedhe bar fatiha wallaahi laazim kun ma niqat ነው fatiha wallaahi kaalsiiውን አንሺ ያፈያዳ ዝሮ አልሐምዱሊላህ አንቺ ሚለን ራጭ ቀብጄ ኸማልሰ ተኑ ጆሌን ታፕታብ እንጎታ ነው ከሚት ካልሲን ጫላ ታፕታብ ይላል መነኮቲ ጎታ በር ታፕታብ ይላል ካልሲ ወላሂ ካልሲ ነማ ወጋሰ ዴተማ ፈካታ ቢቢ ወላሂ ካልሲ ብራንዲ ዳማኪ ወረበል ካባ ወላሂ ታቲያ ፍላናስ በሂ ፋይዳ ዳምቢቴ ገሩ ብራንድ ነው ብሪ ዲግደማን እንቢተላ ከና ብሪ ዲግደማን እዩ ብራንዲ ይላል حبيبتي اكفول انا ما قدرت ولدت شلون تروح وانتي فتين راتك والله ما من يعرفك يا يسري اللي تبنوا والله ورمو كانت تبتي برفتيان تك كالسي انجتي تك كوشي شنتي بيتي سنتي كرتي ما انجتي
Asbahi flower sadi guys. Oi tabi ko kuma lama hagalu koi dafa tabi. Guys flower sadi. Yon tinawal de gifadu yon mo de kalsi hana ciccirte darbitashi. Afaan keessa kaatu malee afaan keessa keenya yu kalsicha. Nan kaadha wallahi namni biraa flower namni biraa tokko wallahi afaan keessa keessisna guys nu injifachiisa. Ana yoo kamaki. Wallahi karsi na jala badi. Akkasuma dukkana deebis bikuma reeffattu malkuu xaffaa yebaasan achuma deebis wadama hara ifattiin baasii wallahi kama reeffu qabdi dafa tokko guys kuma kudan guutaa simba dafa kuma kudan gargaara dafa yene maaroch ijoollee abaaboo wallahi laazim ajaa'ibuma qabdu bartuu si namni meeqa jiru abaaboon jala darba dafa oromoo tabiidhaan caalu jirra lamaanii gootaniitu waaw Matuma achi jala taa'ee tabii kaalsii dha godhunna ajaa'iba na bira kottaa. Cootana fayyaa hin qabdu kaalsii tana irraa achi qabi. Waay mee tabii goone. Thank you so much Liliti ya mangisti. Laay fuula miliyoon diribaa fakkaatan jirni. Kan keeni sadduma. Fati asbahi. Abarsu akkasinji. Liliti ya thank you habibti. Ara taabtaa mana dibba shantamaan teessanii taabtaa bingootanii. An tokko farran jira. Tokko mana asliitti gate aslina gaafadhaa Oromoo. Mana asliitti gate engada guyyaa sadaqa. Macarrashaa mana asliitti faxarreela. Macarrashaa dhumarra. Mana asliitti gate. Zibala keessa gataniiru. Ainata tokko miti sanu. Tokko na jalaa bade la. Intini kana na jalaa bade. Arangwaadee kana na jalaa bade. Agartanii Oromoo. Ka qaroo fatte bar. Fati asin baatu? Qoy tabiin ko intini hagu. No amma kono tokkoffaa habeetu tokkoffaa habeeni adabami. Yaa namni tokkoffaa ba'e yoo kuma sadii hin galle filtarii adabama namni lammaffaa sadaffaa ba'e. Yoo kuma sadii galte immoo adabbii feetee himatta. Tabii ko dafa guutaati nan baas dafa. Okay. Ageessaniitu guys. Fati asbahiidhaa filtarii taata. Kuma sadii guutaa amma kuma sadii guutaa ni adaba. Anna maraqaa qaccaqaccangaa shaqalachuun qaba reedii kooti leenca kennuudha. Fatiyaa wallahi tuffii fakkaataa miila kaasi. Wayka dura tabii nafa godhani wallahi indee kaarsiin koo badeen nan gaafataa raabar Oromoo beeka kalarii paantii kooti kalarii xutuma ajaa kooti beeku badarre. Wani darre dhaban hin jiru bar. Guys, kuma sadii galuu dandeenyu. Kiisii galchina kuma sadii guutaa ni adabna. Eid Mubarak aleena walumaanu wallahi aleena wa aleek afarso. Eessa baddeeti? Moomuu qabnu Oromoo ko moomuu. Miidiyaa hima dhiisteemi. Wallahi dafa mana asliitti hin gatee mana eenyutti agartani maqaanaa barreessaa. Kuma sadii guutaa guys kuma sadii. Chistaawullah. Yoo jarri mana gochuu diddanii barnaa kuma sadii hin ta'e. Mee jarri kuma sadii si yaa guutan. Kuno guute. Adabbii qeemadhu. Mangisti haa balisa kaya jira maal jetteeti. Baga jira kwaso. Kaalsii kana cicciriiti. Waalatti. Lammaffaa dafa tabii. Lammaffaa fuulaan as bayti baraadaa samatarra kaayedhu dhaabbadhu. Sadaffaa. Dafa tabii kuma digdama naa godhaa akkanas ba'u. Lama tafsina fi dafa. Tabii godhaa. Guys, first gift triple shi. Sadaffaa jabanaa cabsi. Arfaffaa. Dhumattee fatiyee. Okay. Barraadiin qabu an kunoo barraadiin kan koo kana. Barraadii engadda namti na jala cabsite. Dafa kaa tabii godhaa kamarochi moo. Indee moo. Hayyee wallahi adabamu fani warabbal kaabarin adabama garuu nafa guutanu ka. First gift double. Double da guys wal gargaara. Maal jetta saa geemii reedii beeksisii fi qidaamee. So wallahi. Asbay kuma profaayilii laali qidaamee dhufu kana ba. Geema qabashee. Guyyaa shan booda geemii qabashee. Asbay haasan dabbarini way. Aboo Fati ammal taate aki aboo qaalittiin kuni bar intaatu bar shaqqalaafis intaatu rabbummaani. Fatiyaa akhlaqa dubartiitiin itti dhiisi waan kana wallahi yesau namni si qoblo kana ilaaliin. Wallahi maakiyyee amma kaarsiin barbaaddataa raba kana jalaa gale biyya fudhadhee gaduu fadi bar. Indee. Dhaggeeffadhu hee das mil nagara lamaatas garagaliitu mataa'e. Sadaqaadhaaf jechan ba'ee ta'a.
ካልሲ ቀርብ ይደማ ሶዶማ አይተሚለ hankeውን ቀብን ይተገረ wallahi maki antaka situ guyyaa tokko iyyuu paantii fi tutmaaja birrii kona jalaa fixe moolii nageessite yaadatta miti lamuu akirameessi wajjin mooliin deemudha guyyaanan moolii kakadhe guyyaa sana antaka jireenya kootti birrii 1,000 waa biteen beekuwan 500 bira tareen beeku ati garuu na taasiste ababa afur guys ababa afur adama baafi gara afur ababa tokko kennashi illee kannaafam ililli afur na guuta guys wayne rifeensi thank you munira namni bira sidi ababuna guuta era ababuna guuta wallahi dafa oramo dafa tabtabi namni bira lam